Biyag ti tao. Hello papagayam, naimbag nga oras kada kayo amin. Sakpay na, kaya't kumampay tagyaman, kada kayo amin, amang tartarabay, kan mang sumsubaybay, kada giti uploads tayo at drama. Salamat kada kayo amin, Diyos tagnina, iti tunggal maysa. Itagundaway, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Elmo, anak ko, tangay na pagadal mo matandag iti kakabsat mo. Awanan ti panunutem. Dandanin 40 ti taon mo. Apay no mga asawa ka matanak kong. Asikaswam matan ti panangasawam. Ninanang mat, anyang iti asikaswak. Kat awan mo't nga rod asawa. Kat mangkita kan ay ti mabalin mo nga armen. Apay, awan pay aya. Awan mo't nga rod ti pakarik na kita ayat, nanang. Saan sape nagpakita ta itod ni Apo para kanyak. Ay na, kaanon tupay ngay. Mapanan ti tawon anak ko. Intun dumteng ti umno apanawan, nanang. Kat no talagang awan, aklunen tayo, ti panagbaag ko, nanang. Wen, sige, tayo bagag kininanang. Bye, ading ko. Elmo, asino jay kinasarita mo iti cellphone mo? Ni Jenny nanang, kasangay na intun maminsan na bigat. Apay, saan nga agawid ito'y balay jay kabsat mo? Saan? Tada trabaho na. Ay, manipod na kaya asawa da jay kabsat mo. Man-manon nga agawid dito'y balay. Gagangay na taijay kat nga rod tayan ti trabaho na, iti lugar ti asawa na. Kat medyo adayumat nga rod ti lugar da, di ti lugar tayo. Ay, jak makaumay, tamumot ajak ka ba ilan tagbiyahe iti adayo. Ala, narigat mat no pilitin nyo tagbiyahe, no diyo kabailan, nanang. Diyo mat lamayin nyo tagpasyar, no maulaw kayo iti biyahe. Wen nga rod Syaklat nga rodan ti mapan, nanang. Tapno awan maibagbaga di kapsat ko. Nala, makamo ka. Aganad ka iti pa nagbiyahem, nakkom. Nag-stop over man to'y basa nagluganak. Bimabandag iti pasaheros. Nabisinan ta siguro padak. Iso na pandanangan. Bumabaak man mat. Tainak mangan. Mabisina ka. Kan inagagpangin. Ti babae iti bagir at tugaw di tibas. Agsang sangit. Itay pa'y ngamin anadlaw ko kasla naliday day ta babaya. Ita, agsangit matan. At damat itsura na babae. Apay nga ta. Sapay no damakit kita ng agsang-sangit a babae. Kaslag kapsutag. Anya nga ti pagsangsangitan na. Kaasimat. Ading? Ada ka di parikot? Ang mga numakatulong ha? Umay ka, ading. Tayin tamangan. Umay kan. Tapno may liwliwag mo na nyaman day ta parikot mo. Intamangan nating. Sige, Manong. Agyaman ak. Oh, at ti danong, ading. Agyaman ak. Kumusta ti Riknam, Jonah? Sa anak pa'y nga okay, Manong Elmo. Kasapulak ti mga dingay kanya. No agmay may saak, amang anuan niya ti maramit ko iti bagik. No kayat mo, sumurot ka kanya kiti lugar a papanak.
Tapno makapasyar ka. Sige. Kayat ko, Mang Elmo. Mapantay ti lugar ti nakaikamangan ti kapsat ko. Jonah. Sino nga iti kinuyog mo nga buwa Manong Elmo? Girlfriend mo? Saan? Gayem ko. Kabarbaro agayem ko. Ay na. Mabayan ka pa lang nga mang amin. Kat amumat nga magagaran kami nga makinubya ka. Gayem ko nga rod. Namamok iti basa nagluganak. Anya? Kamamuyo lang si Murot kanya mon. Imposible mat data? Ket, awan mo takas na. Taagayem kami laang mat. Ha? Sigurado ka? Wen, ading ko. Ay na. No at the girlfriend ko, Jack Ilimad. Yam amok Mang Elmo, ada ko makidawakan ka. Anya day ta, Jonah? Mabalin ti sumurot kan ka iti panagawid mo iti lugaryo. Jack pa'y ngamin kaya ti agawid iti lugar mi ta mabuteengak. Amangan no agbalig iti agsyongman kanyak ang mga ramid iti nangisit a plano na kanyak. Sige, Jonah. Sana problema day ta. Agawid tayo balay. Agpaiso, Mang Elmo? Wen, Jonah. Ket agyaman na kiti panagtalak mo kanyak, ha? At least, imbagam ti parikot mo. Iso amaawatan ka. Agyamanak. Ket ninanang tikad kadwa mi balay. No kasya mapanag agtrabaho. Wen? Wen, Mang Elmo. Elmo, anak ko. Nabayagan ni Jonah dito'y balay. Dito'y ka din talaga ti pagnaudan na. Orayan tayo nanang. No kaano ti baganang ipapanaw na. Narigat mo't napapanawan tayo. Nangro na kat natagsan mo't nga ron ti pagdaldalanan na ita. Ay, nagloko mo't nga minon tagsuman kan kuana. Apay nga yakas tiya taramid na. Panggap na gayam aramusan. Wen nga rod. Naimbag ta sana nagbadligi. Nala, okay laang matkit di kanyak. Nagado nga min tagdamdamag. At tapon daan obiam ti insangput mo ababae diti balay. Bayan nyo, na niya ti panunutan dagiti tao, nanang. Awan bibiyang tayo kadakwada. Sawan da ti kayat da, asawan. Habang bumaybayag ni Jonah diti balay. Kasla, madidevelop mo tan tirignakan ko, ana. Adon tinamam mo kababay. Ngam isola ang tinakaguyugo itirignak. Ayat ka din da ito'y amarikreknak. Mang Elmo, itay payakit kita, anak. Kasla ada kayat mo nga iba ka. Ha? Jonah? Ada ko may bagakan ka. Ngam, maamagak. Amangan no, guraanak. Ha? Anya dayta? Di ka kumagbutang. Amangan magpadata iti marikrik na. Agayat ka kanyak. Husto ka di? Mabalin ka di? Jonah? Mabalin Apay kit di na saan. Kinapudno na. Damo pa'y laban nakakitakan ka. Agayat akon. Ngam syempre, babae ak. Diyak kaya ta siyak ti umuna nga agpudnukan ka. Agayatakan ka, Jonah. Agpadatay ti marikrik na. Elmo. Panagkunak. Si kantintad ti apo asumpat tinabayagan niya karkararag ko. Ha? Nabayagin karkararag ko. Nga ipaay kumamatan ti apo ti babaya para kanyak. Kat sika
Tinakariknak, itinagpay ito mangayat. Agyaman ak, Elmo. Nagsubli ti sigod a kinaragsak ko. Ididimtang ka itibiyag ko. Kastag mat, Jonah. Ad-adari magsakak. Idinamam mo ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Elmo. Kahit anyat plano yung ay, agkasar kayon, anak ko. Wen nanang. Amun atanay, agdandan na kayon. Rumbang lang agkasar kayon. Wen nanang. Ay na, kamaudyanan na, makaasawa kamatlangan. Maragsakan lakit di dagiti kakabsat mo, numamwanda mga asawa kan. Kasaritak to ni Jonah. Tadumanon tayon. Tapno mapagsasaritaan ti kasarmi, nanang. Nasapan sa unay apa nagkasarta, Elmo. Ha? Saan ka kadi pa yan nakasagana sumrag iti estado ti dasawa na? Ready akon. Ngam no day takasar, uray saan sapay laeng. Ha? Apay? Aguray pay, makauray day ta. Kasanon no? Agsikog ka? Agsikugak lata Awan problema iti dayta, Elmo. Ngamin, amok adinak to panawan. Saan ka di? Saan to, Apolos? Ngamin, ay ayatan ka unay, Jonah. Kabagais, adda nadlaw ko iti kaanak kag ani Elmaw. Madlaw rin magsak, manipod dimtang ni Jonah iti biyag na. Wen, kapagis, inspirado pa Nagsapa nga agawin manipod iti trabaho na. Minalam nga adda pasarabo na iti asawa na. Nadungumot ni Elmo iti asawa na niya. Wen no mabalin, ilabaan na pa'y ni Jonah nga asawa na. Saan mo't nga manugot di manugang ko? Kahit, kaano ti kasar ngay, di da pa'y agkasar aya. Saan pa'y mutakayat ni Jonah, kabagis? Saan kan upay nakasagana? Masikuga kon, Elmo. Ha? Talaga? Ay, addanton anak tano kasta, Jonah. Pinaragsak na kiti dayta. Elmo. Amom, Jonah. Jak may ladawan ti kinaragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka ita, tamasikog kan. Nakarkaron to siguro ti kinaragsak ko. No makita kong ti anak ta. No maipas ngaymon. Agyaman na, Elmo. Gapukan ka. Rimagsak man ang tibiyag ko. Itili ko dante ado ang nagdaldala na kiti kalabas. Talaga siguro adatatin tuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Tapno agbalintaan na ragsak. Kat ikarik, Jonah. Di kanto pulos paldaangan iti sidong ko. Agawid aki jay lugar mi, nanang. Nagpakada kakadikan ni Elmo, balasang ko. I-text ko to numadamdama. Apaman ang makapanawak. Kahit kaano nga iti sublime. Diyak pa'y amo, nanang. Sige agan-anad ka. Sapay masikog ka. Kat biyahe ka, biyahe. Agawid aki jay lugar mi, Elmo. Ha? Kaawawid mo lang din na panalawas, Jonah. Agawid ka manen? Wan, tamailiwak ka ni nanang ko. Masikog ka. Saan anasayati ka na yun na panagbiyahim? Okay laang. Nakaputtoy si Kugko, Elmo. Kuyogin kan? Ay, saanan? Syaklatan. Diyak kayat ngaglangan ka iti trabahom. Sayang taal daw mo. Naimbag man, nakapasyar kayo, anak ko. Wana na ang tasan kayo matngamin nga makabiyahe. Iso nga dia kami nati imay. Kat ayan di asawam ngay, manong. Nagawid iti lugar da, ading ko. Ay na, kanayon nga agawid di asawa na. Linawas nga agbiyahe kat masikog. Anya? Apay ngay? Matagtag adya sikog na. Ibagbagak met, ngam agpilit met nga gawid. Kunak ako yogak, ngam dinamot nga rod kayat. Nag-adayon sa pajay lugar da.
Anya ti awidan na ijaya. Mailiw ka no kininanang na. Ay, sus! Itantan na pala ang tagbibiyahe, tamasikog. Urayan na nga makaanak ka, san tagbiyahe manan. Taba ka matagtag. Kat, anya pa ti mapasama ki dya sikog na. Narigatan. Nanang, madanaganak. Awan mo ni Jonah. Tineksam ka day, wano inawagam. Wen, ngam awan sa signal ti cellphone na. Apay ngay. Madanaganak, nanang. Surutek lang ni lugar da. Ay, amumaya ti turturungam. Kat di ka pa'y matnap-napan ni Chay. Nay, hadda tao anak ko. Amang ano ni Jonan dayta, nanang. Mabit lang. Umayan! Ay na, agyaman nagtasimbangpet kan, Jonah. Nagdanag iti kas taunay. Manunga aldaw adi ka makontak. Ay, di nakarakupan, Elmo. Mapisiti tiyan ko. Sorry, my love. Di ka nagbiyahe, Wen. Agtalinaid kan di ti balay. Tadakkelin ti tiyan mo. Wen, Elmo. Urayak ti panagpasngay ko. Tamarigatan ako nagbiyahe. Dakkel una yan ti tiyan ko. Lalaki timpas ngay mo, Jonah. At ang junior ta. I-junior ko ni Balong. Makaamu ka, Elmo. Adda amin kan kaapangatan. Sige. Elmo Junior ti panagantagan ko na, ha? Ay na, nakatataer nga ubing. Kaing ingas tado, ha, Jonah. Pakiawat man ti cellphone ko. Adda awagak, Elmo. Mabit lang, Jonah. Itata nakapasngay kan. Anya nga tano, igidan tanti kasar kan bunyag ti anak ta. Lading itak, Elmo. Ngam, lipatan mo ti maipapani ti kalaysa. Ne, apaya kas tamat ti bagbagam. Di ta mabalin ti agasar, Elmo. Ngamin, kasado ak. Aniya? Jonah, pangasim. Di na kumabatrabagan iti kasta. Saan ka mga rabrabak, Elmo? Puno ti bagbagak. Kat pakawanan na kuma. No nagulbudakan ka. Jonah? Adan asawak. Kat duwan dagiti anak mi. Kinapudno na. Idi damo ang nagkita ta. Nagapa kami iti asawak. Iso api manawak. Tanasakit tinakam ko. Gapo iti pa nagbabae na. Ngam ita nagsinadan iti babae na. Kat nagpakawan kanyak. Urnusan min ti amin kada kami. Para kadagiti duwang anak mi, Elmo. Jonah, apay anaramid mo ti kasti kanyak. Amam, no kasano ti panangipatag ko gan ka. Inayat ka iti husto, Jonah. Pakawanan na kumail mo. Ngam, ayayat at ti asawak. Kasano ang karuden, Jonah? Di ka madanagan. Diyak ipanaw ti anak ko kan ka. Ibatik ti anak ta. Kat di mo ko mabaybayan. Saan, Jonah? Di ka pumanaw. Pangasim. Ayayatin ka. Diyak kaya't amay sina ka kaniyag. Elmo, kayat ko nga ilintag ti bindot nga raramidan. Basol ti raramidan ta. Katuli tagtagkid daw iti pamakawan. Sorry. Katnoan niya do sa ti pataw mo kanya. Nakasagana ak. Dusaan nak. Tapno malaga ng tiriknam. Gambut din tanti amin katata, Elmo. Nagsakit na itingay palakam mo kanyang, Jonah. Pinangnamnaman na kitawan.
pinagpanindak lagayam apa nakiputas. Awan asim. Awan konsensyam. Jola. Diyos ko, ikan nag-ititibkar ti pakinagam. Amang sarangat ka na gito'y apanubog iti biyag ko. Sabay ko pa. Taman ang pasak na ito'y amapaspasarak. Ita, Diyos ko. Sikan ti makaamok kanyak. Di mo'y panupos ako mapuyag. Di na kami kumabaybayan. Iti anak ko. Happy birthday, Junior Apok! Thank you, Lola. Ay na! Happy birthday, anak ko! Ay na, nagbiit ti panaglabas ti tawan. Dakil kan, anak ko. I love you, anak. I love you too, Daddy. Manong Elmo, may mayat siguro no mga asawa ka. Tapno aday bilang ni Junior nga nanang na. Ay na, bye-bye amon day ta. No adda, dumteng tulat ta. Basta siyak, naragsakak. Taadda ti anak ko, apang ibukbuka kita atensyon ko. Kan panawin ko. Omdasin aragsak ko day ta. Wanangam may mayat no adda asawam. Diyak kayat ang mga asawa ni Dadik, Auntie. Baka nauyong ti maasawa na. Diyak kayat. Oh, makitam? Adda gwarjak, ading ko. Sapay adda kumayam amok nga bola sang kanya, Manong Elmo. Ket ipakadampay nga muna kini Junior no umanugot wenno saan. Diyak kayat, Daddy. Uri awan mamik. Basta adda ka, Dadik. Oh, wen, anak, di ka madanagan. Awanen iti panunot ko ti mga sawa. Si kalaingan ti priority iti biyag ko. Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak ko. No adda saem a mapasaram, agkararag ka. Kat ni Apo Diyos timang tarabay kan ka, kat sigurado arumagsak ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.